aphan ke pachini pet pen ilitum keklemji adim, kedamji adim ta chingvai pon peme pen, klem pon peme pensi ilitum labangso along solai pon nangji. Non abang ke ilitum chokchedet asonsi neli thekdam longlo, athema keklemji pu tuning kedamtang ahut ta budget pen ta labangso akam nang ta keklem ponpe akam dolang. Neli kethekdam ateng pulote. Athema ladak non labangso a-LAMPS along saiki keklem dam atum sitame alanglitum ta advance figure atum ta dolo. Alanglitum aphan ta dak pen toimelo. Lapen nang ta alanglitum klem kelang, lapen ladak so-arlo atum aphansi dak saiki khangchot, amat lahai non ason padar secretary pen neli kachingki, alangli nangthan ateng pulote si thik ran jam neli ta vadalo. Ladak kam keklem atum do pusitame so-arlo atum aphansi alanglitum ke kedam kelang kasiksak do masi, lahai ale tap tap tidak kecil lo palam do. Lasi lason pulote ilitum kebi pen ke ale ave chokche. Lapusi tumpin so atum aphan sitame ilitum kangtu pensi ilitum lahai akam klem pichin pon pemesi ilitum ning isi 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 pensi ilitum klem dam pon nangpo. Labang lo neli nanglitum aphan ilitum isi ke. Lapen non labangso LAMPS along ilitum ko-an aningkan angbong pusitame kachingthur pon avar saithang kathek pon nang katina. Alang kaprek kaprek a-LAMPS along ke kabi dunong ke pulote abang ke mesen si dambomlo. Sitame dak ilitum along abang ke ka-improve ko abang ke avedetlo. Lasi thek nang pu isi dobom lo. Ale kelong pon pu abang ke avedetlo. Kedamtang atum keklem kedam kechokche pen amat, non aphi to abang ke itu dunlok balang ta nangklanglo. Hala aphrang atum laha dak apun dia ta pave-et. Amat non itum atum committee to abang ke hala aban atum aphi itu dunlok balang ta nangklang. Lasi laso lo pulote itum LAMPS ke kachingthurji aphan ke akasiksak thepan pu. Lasi kosonsi la aphrang atum ko-an aphrang kedo ma, kopi pen kosi aphrang kedo nangkok ma, lahai alam abang ta ilitum la shareholder atum ta nangsi dun nangji alam do, kenangsot. Athema kenangsot alam si ke lapulo, jongsi labangso a-LAMPS, lapen non kabi dun nangpo, kabi dun nangpo mateng, pulo tangte labangso a-LAMPS ke tala mari po. Tala mari ke por salan ke. Avelo. Non ta ini banghini karju dunlong ateng alam nang LAMPS intis ke kan ke kan ong. Pusi mane lak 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 pasi akan kanan pi bansi ako nang karani ini lason alam ta arjulonglo. Lasi laso lo pulote ilitum ke labangso a-society mate arong tanglen ke Karbi Anglong abang ke akethe nai a-LAMPS lo pusi ke arjulong dak arong tanglen ke. Sitame non Rongkhang LAMPS abang ke thangta ale ap ka-improve dampo aphan abang ke thek ponlong latum lang. Lasi non la ephrang abang ke ilitum ale kapeklang pon thekji. Shareholder atum aphan sitame koson pensi kerap pon thekji. Shareholder atum ladak mena TV jin kok alanglitum ningkan kangthim kangthim thangta longle, thangta theklongle, chinidunde pote kopisi ale dolo. Sila shareholder atum aphan ta ale kapi duki ponji, kerap pon thekji lahai aphan sitame ilitum avarsai klem pon nangji. Lake keklem nangji adaito lake alanglitum aphan elected bang krepho dak bi-etlo. La elected bang krepho pensi lahai ke alangtum klem chipiduk pon nangpo, bor-i pon nangpo. Kopi akam keklem ponsi ladak van pen la shareholder atum aphan ta kelang pon thekpo. Lapen labangso a-LAMPS ko-ansi ansose aphrang kapeteram thekpo. Non nelitum langdam nang hala. Kedamtang ningkan 15 aphrang hala wall, boundary wall pi ta non lang kedo kapari ke krep lak do. Hala boundary wall ta non avedo. Yo, anke non a-chowkidar atum a-quarter ta non halahai ilitum theklong ke tiru lo lahai ta. Yo. Lasi lahai kachelang unit abang ke ilitum pavejatsi, kemesenji aphan abang ke ilitum bor-i pon nangpo. Jongsi nangtum la bang krepho elected atum keklem kedam lasi chakru pulote shareholder atum sitame hangno, chingvaino, nangkerap nangji ateng pulote nangrapdunpo. Athema labangso a-LAMPS kereng nangji ke, labangso a-LAMPS kechok nangji ke, Labangso alam ke tokok pen ajok penang atum ke aphrang ke reng-ilo. Choklem-i longlo, chodam-i longlo. Setame non, pening pening pen abang ke, ilitum aketiko dokok lo. Kada. Lasi neli dak klem chairman aphan ta choningri parpiklo, lapen secretary, lapen vice chairman atum aphan, nangtum la elected abang ke pho atum, un-an pen nangtum, keme kechok ponji akam aphan, bor-i ponnon, klem ponnon, labangso along nangtum shareholder atum setame ale nangtum-unji aphan, ale nangcholong-unji aphan, nangtum ta joi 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 van pen nangkedodun long, nangkethan longji, lahai kadokave aphan nangtum un-an pen bor-i tha, lapen klem pon tha, labangso alam ansose kapachingthur pon pen, ilitum Rongkhang atum ansose aphrang keja pon pen, aphi aphi nangkedun alam tomar atum setame nangkapacharli dun thekji aphan. Aphrang ke dak Hanglokrok alam ta pan-edetlo, setame non abang Hanglokrok alam neli ke thekdam long, kachinidun ateng pulote alanglitum ke non Hanglokrok abang ta mesensi suli pon bomlo. Athema alanglitum ke la lamsa tangka pen longle ridunsi kuri epon tangho, eson pen pon tangho. Lason akam alangtum pen ponlo, alangtum la non ningkan pho pi ponlote ale ta pon bompo. Lason ke dak ilitum ta klem pon dam pon pulote ilitum ta ale doi. Aphan adak ke kedamtang, thekdun lo kuri ana suri lo na dak parilo. Ta laso kuri arong ta kalana kechokche kelang abang kave pen ajok, ana kuri atu badak thang ta ji thekthedetlo, ene bang panghudet, bang pepondet. Rong suri potro akuri sudra det. Nursery ke friend. Kita malah ta kelang kechipidun abang kave pen apotsi, labangso kuri ta sel longledetlo, apunji ta kechilut. Ene si tangka keplanglo dak abang ke. Yo lason akam abang ke ilitum chokche. Lasi, neli choningri pati khemlo, nanglitum la elected members atum, nanglitum un-an aphrang keme kechok ponji aphan, chipidun pon tha, bor-i pon tha, ladak labangso alam pen ko-an ma kakavar, Diphu Rongkhang, Hamren, ko-an ma kakavar dam, lahai atum aphan ta ale kepi pon pen nangcherok nidun thekji aphan nangtum bor-i dampo, bor-i ponpo pusi neli ning thelo. Lasi neli la kaprek alam ta neli dam-olo, lapen lam neli si neli lam pujilo, kardom. ওপৰত আমি নিৰ্ভৰ কৰোঁ। কিছু বছৰ আগতে PDS চাউলটো আমি ৰংখাং সমবায় সমিতি নিজাববীয়াকে আমি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিব পায়, কিন্তু আজিৰ দিনত আমি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনো কৰিব নাপায়, খালি আমি চকীদাৰ হিচাপত গুদামত ৰাখিব, আকৌ কিবা হিতাধিকাৰীসকলক মানে আমি দিবৰ কাৰণে সুলভ মূল্যসকলক আমি আকৌ অৰ্পণ কৰোঁ, তেনেকুৱাহে আমি কৰোঁ। গতিকে আৰু ইয়াতে এটা কথা আছে, আমি ইয়াতে ৰিটেইলাৰো নাই। আমাৰ ৰংখাং সমবায় সমিতিৰ অন্তৰ্গত যদি ৰিটেইলাৰ থাকিলেহেঁতেন, আমি কিছুসকল হ'লেও আমি হিতাধিকাৰীসকলক দি পেলাই আমি ইয়াতে কমিশ্যনো পালেহেঁতেন। এতিয়া আমি সমবায় সমিতিৰতো একো কিবা নাই। আজিৰ দিনত আমি এতিয়া দিনলৈকে আমি দৰমহা দিব টকাও নাই, এনেকুৱা অৱস্থা হৈ গ'ল। গতিকে ৰাইজসকল, আৰু অথনি গাঁওবুঢ়া ডাঙৰীয়া কৈছে যে মানে যিসকলৰ ঘৰ আগতে 40 কেজি চাউল পায়, এতিয়া 20 কেজি পায়, এইটো কথা হয়। কাৰণ কিছুমান আই দেউতাসকলৰ লগত নাম সম্পৰ্ক, লিংক নাথাকে আধাৰ কাৰ্ডত। গতিকে এইটো লিংকটো সম্পৰ্ক কৰাবৰ কাৰণে বহুত অনলাইনত অসুবিধা হয়। Lalo lasi. Mane laso ahormu nelitum tame bor-ipikpiklo. Aphrang ke bangkep kedo atum aphan sitame bangpho nangklang anchot. Mane hala online along amen kachinine, a spelling chinine tame laso ahormu lutdunde. Lasonsi theklonglo, lasi ako nelitum bang klem eklem thubomlo, la non akimi tu hoi bang. Aling chinine ongsi, mane to hemprek lo pulote halatum aphan tame separate card kabonai thuji aphan tu application pi-etlo, a card already ladak pen submitted lo, total 1000 a-card aphan itum application depiyetlo. Lasi haladak jongsi chok pulo tangte 1000 along total beneficiary dopo 4000 abangphu bangphi ato ladak longdun thupo. Lapen isi apor pilo central government pen September 1 tarik pen 20 tarik an komat mat abangphu bangphi si halaso a-card along aning kave ma, mate chu kedamtang than pon-et do, halaso apot kethan apot ako kapachok thu aphan apor pilo dealer atum aphan. Lasi penang a-dealer atum abang kam keklemlo tahai. Lasi mo next lake November malom pen la active thupo lahai, la non ka-fill up apot anke. Jongsi active lo pulo tangte penang an adim abangke nangbatpo lalo. Lasi aphrang ladak offline ateng pulo tangte la e-POS machine ber biako ke sang ni chiklo jon along sang nangkele 1800 quintal mate 2200 quintal an tame nanglelo. Sitame laso e-POS machine nangkeklang pen ladak achitim asang nangjumheklo. Ladak non nangkele ke 1245 quintal ansi sang nanglechotlo. La achitim abangke la e-POS machine lapen Aadhaar card link kechokche ajoksi labangke asang chiru thaklo. Lapen isi alam nanglitum kadokave sitame rong asor aphan kethan nangji abangke lalo. Nanglitum sang ka-ulai dam ahut jongsi e-POS machine batai kethom jongsi berdunde pulote ajak adim abangke abangphutin sitame kaprek kaprek asai ingdeng dorer masi pali-et in-edet lasonsi theklonglo. Lasi labangke mo ephrang ke abangke puthot kapame ponsenji aphan ilitum abangphutin sitame bidi sore chethan chibumlo pulo tangte lahai hui abangke pachin ponlonang. Lasi don atum ladak alem neli pini sitame nanglitum angno sitame than itum bidi sore akimi mate kapachingthur. Laso amo abangke ladak nangthan thipo vangpo, ko mane abang secretary aphan dong thipo, mane abangke member, mane ke sang aron along dampo, juborjosti sitame asang thapon bor-idetpo. Lason pulo tangte ladak ke kachingthur kali, lake kachilut loklo, ladak sang bosta isi ta akaprek apharman ave, sot la beneficiary asang anchotlo. Lasi lahai hui abangke klemkledet nangpo, lapen ladak donation ahormu ke kipiji ahormu mate kipiji aphan tame thangnat avedetlo. Government pen ilitum aphan grant and aid nangpi ningkan isi along pen 2.5 lakh, mantune pen ke 5 lakh nangle. Sitame laso grant nangkele tame achitim tim nangpipo. Labangke official khoros si ako achitim chedam thujuipo, ladak thangnat tame kam keklemji aphan avarsai avedetsi. Salary ma chipiji do ladak la ta bhara ga pije piponbomlo ladak. Lasi lahai hui asap sap pensi non ako ke staff sitame chosolai bomlo sitame to chopun-e lalo. Lasi nelitum kamatha abangke kue arong ta ke-eji aphan ta dak parilo, mo het gaonbura sitame thanlo. Tame Longkhang Lemsa along leke phis tame ithekthedetlo, laso kue tame kalana abang ave ajoksi kue chainong chuklo, lapen ama abang kanghu abang inghulo, lasonlo. Lapen nelitum aphan CEM nangvisit ahut ilitum Daily Bazar along alongle dolang. Haladak sitame multi purpose lo, haladak market nangkimpiji pulo, sitame